Mubandai. Aka tuka tuja shima kantu kunene tukute konga bana bonso. Ha? Konga bana bonso aba tuka tuja shima katu tukuta to. Anene baleja Felix. Ah. Ah. Ah ah na unji mwambile. Ayo. Ah, Nzambi akubenesha. Amen. Mwambile bishi. Mwambila bwanyi bana beba bakasai badi badila bwanyi bawekesha ndundu abu kula 800 francs kutuitukeba. Mukulumpa wetu awu. Wetu awu. Jina nganyi? Mema ndi Tshiyamba Mive. Tshiyamba Mive. Tuambilaku utu wenza mudimu kayi? Tuenza mudimu wa tubilia bietu bia diama ebi bia kusumba tudiama kuhanyisha. Ah, udi debrouiller mu disumba dia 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 tudiama. Usumba anyi? Usumba tudiama. To ki wanyi mudimu ndi mukoleshela banyi bana anu ku tudiama tuanyi tuntu nsumba etu. Bidimu ne bidimu ntu nsumba amu tudiama. Matuku aa bikole kamuena mushindu to. Bantu balala ne nzala, tutulala ne nzala, kakuena musumbi wa diama, kakuena tshia kuenza. Diama didi ne mushindu wa kudiheta ndijimina, kadina tshiana dimueka. Wa kusumba diama kayena koku. Batoka batu batusumba diama, bafika batuashadi nabu, nzala yahitshi. Nyewe kadi muntu musumba ka tshiomba ketu ka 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 kabiola aka kalonga muenunu kadia bantu basambombo. Bishi nanku? Kakuena mudimu wa diama wenda to, bishala amu nzala nkayayi. Mu comptoir amu wewe musumba anu tshiomba tshietu etshi tshia 200 francs nutshidie bantu muanda mukulu. Ubabikila anyi? Badi badiluila amu nkayabu, badi balua ne mijiki ya politique udi usangana anu muntu kadi udia, yeye wambula yeye wambula wewe ushala ne kantu kamuela bafuilakana bionso. Mune Wambi utshitu usumba diama? Disumba diama, wa kuhansha diama kena kutu. Udi makuta kusumba nawu diama? Tua tushale tua muala mete bionso majika. Tshindi meme musua kumanya ntshianyi, makuta mushindu uvua nawu kumpala ne mpindieu, tshindi meme musua kumanya. Too, mpindieu tshiena ne makuta to. Mpindieu kuena ne makuta to, muoyo udi hanshi. Tudi hanshi bonso, ditunga dijima tudi hanshi, kuena udi ne makuta muabi wa kusumba nawu diama to. Too, kudi anu bakuabu benza mitoyi matuku onso aba bamanye badi ne makuta no? Badi benza mitoyi ya hadi muntu ulua ne kadiama, banyema batuka banyema bakahana bapingaja makuta. Kuena udi ne makuta a kusumba nawu diama to. Mashitere kayi udi usumba diama mu Mbuji-Mayi lelu eu? Kayena muomu to. Kuena ashitere to. Mmumue ne, diama didi anu mu Mbuji-Mayi? Diama didi kuoku. Tshitu tshijika mmakuta. Diama didi anu kuoku. Wewe muteka anu makuta anshi muaba eu, diama didi muaba edi dita bungi. Tshitu tshijika mmakuta. Diama kaditu dijika to. Ashitere ki didi kayiyi kuoku to. Kadi wewe udi mushala nunku mbishi? Mubidi kayi muimpa ntshinganyi? Ndi munyana nzala, didia kadiyi dimpa. Bibile ndidi dia kudia kuoku kuimpa, ne tukadi tulala ne nzala. Bakaji batudisha nshima, bakaji benda badebulie mu tshisalu, balua balamba tushima. Muala kudiila heba amu nufika tshijima balamba nsampu, udi udia heba mu nsampu awu. Aha kuamba kututa mukaji to. Numututa sudi ukuhala malaba nshima. Mama mututa udi kuhala nshima mala. Udi ukuhala nshima kaku kakuilamba to, udi udiila enda mu tshisalu amu ulo ulo mala akaya akosha munda ne mualala. Kamuena mushindu mukaji mushala chef wa wa mulume atutokola. Mbifika nanku bishi wewe uvua kuenyi makuta uvua musomba luangu anyi? Ah, luangu ni luangu me ndukoseka mukidi mikidi ya munemu nyewu yendi dia mpangu. Luangu luanyi ndukoseka mikidi nzubu mujele mu luangu mujele mu mukidi. Ah, pindie be tukatu ntatu bua kabuele mu difutshila. Kabiyi bikumbana makuta a kufutsila mine kayena koku. Muni bikole bi biye kua tshianana. Nzala yaitshi. Kadi kuamba wa kudima heba anyi? Nyima muine wa kudima nende, si mpadi adi udia nshima ukuta, mpadi ukaheta buko lukasulini lua kudima alu. Kadi bua tshinyi avui makuta kuvuela menji bua kuenza ku madimi, kuenza bintu bikuabu? Bon, diama ditu ditue, divua dituesha tshiwa moyi tshia bungi, makuta ku bianza kuena adi ajika to. Lelu tudi badimona majika, kakuyi wa kutusumba diama, kakutshiyi tshinyi, bantu bonso bashala badila anu muadi, kakuena udi kayi udila muadi muaba etu. Pinye mbikulongesha kalasa kayi? Bon, mbilfila kalasa kani mudimu wa diama il faut kuwenza ne mudimu mukuabu. Kuwenza il faut budimi. Kusumba diama makuta adi weta ku, ku diama kadimisha budimi. Kutetu ne madimi lelu tuvakala bimpe. Madimi ki tshia bantu bavua badima badi bimpe kabena ne nzala balala tuetu tulala nayi to. Kuwenza ne mudimu mukuabu. Mudimu wa diama ki nkuenza tshianana kuyi ne mudimu mukuabu to. Bualu bia diamba bua kukola, udi mua kuangata diamba kuteka mu nzubu tshikondo tshikala bala kusumba. Me udie bimpa ku budimi bueba, matala eba koku udie bimpa. Budimi ki tshia mushinga. Ki ngebi ebi tshiyola tshia nzala mu comptoir bantu bashala mihila mikoseka nshingu kakutshi muntu ne muhila mujima. Lutatu lua bungi bikole, lutatu lua bungi. Udi ne bana banga? Ndi ne bana dikumi. Bakaji banga? Ndi ne mukaji umuehele. Bavua ne makuta, uvua wenza malu bishi mu nsombelu webe? Amvua ne makuta, mvua nsomba ne bantu bimpe, tudia, tunua, tusanka, kakuyi bualu bua lutatu, kakuyi bualu bua dikenga to. Tuvua tusanka bimpe, tuenda bimpe, kubanga anu ku dinda tii lelu. Kakuena trafika udi wenda ne moto nansha wa personnel mu njila emu to. Bantu bonso bakadi anu benza mioto ya transport, ke mudimu udi ku Mbuji-Mayi. Hadi wewe mukolele badiendesha mioto. Mone kuakututa mukaji to. Mukaji udi ukumuenena, udi umutu mubenga, ujinga na kutumuhe mayi. Ne ndi mulue mutshioka ne kampeshiko mayi. Udi anu uya se bua ne alamba anu mualambile yamu shimumina ya mulutu tukula tukula to bula wa muntu mumanyike di ibidi ayi nansha mule ne bantu di anu ibidi nya wa kwa mikuabu to. Bula nshima mimanyike ya muntu idi anu ibidi adi yebe mule musana ibidi ayi ki yebe kwena makola ne mulundo webe ne udi ule nende to adi yebe ukolesha yebe moyo bua ne e udia kamua e udia kamua kwena makulombe muisatu to. Mama tuela ku kambela ka mila muaba tuenda tudia muaba eu kambela ka mila ka bunyanyi bela tuasangisanyi. Baya mbela tudia mutudia yo kibi tukadi udi mua kudia nunku ekalala kakuena mudi mushindu. Pinye bantu bonso bavusomba nabo alele badi ku eyi havunyi makuta sivuenda bundumba. Bon makuta atuendeshangana miaba yonso makuta atuendeshangana bundumba muntu wa bundumba kadi ndumba udi mua kudienda bishi adi bantu kabenda bundumba. Mama ndumba udi mua kudienda bishi. Fo bantu bahita makuta bayila bandumba bakabafila kumbelu bayila bandumba bantu bavivre habo mbantu mbanyi mitshianyi mbantu lelu eu batuvua nabu bonso tudi bafuanangane kakuena ne mulunda wanyi wakukwede di wakukwede ne tshinyi mundi emu mudi bonso bonso mbatshioma bonso mbalanda meme muine ndi bimpe kakese wakuena bimpe to nyimona mubidi webe munyanguka par rapport wa balunda bandi nabu balunda bonso bashala bubateka sida abu mbajima nzala tudi bafu avu makuta uvu bishi amvuluka ko avu makuta to tueshana wabe avu makuta mvo patron muimpe wa ni bote bintu bia kuvala kuimpe kwenda kuimpe ni balunda bonso batuvua nabo tuvua tuvala anu bimpe tudie bimpe lelu bobo abo mbatshoka meme mutshoka tudia bua bakaji mumudi lelu we musoko muntu musoko wabanyine ba makuta ba wabanyina makuta bua kuenda nawo mushinga anyi wa kulamba nawo nshima Olamba nshima nso dia muntu mwakweshele ya momu a mushinga se muntu wa kuenda nshima kutonga ikala yenda nawo par rapport wa tshidi nenda natshi kubianza ye mukwede usomba muna ku mesa we kwenza mudimu ani bua kualama bimpe ani bua basumbana diama mpindieu mudimu kayi udi bua kuenza ebe muntu ye mukuela meji bua kuesha kadikuta mudimu kayi udi bua kuenza ebe tuenza anu wa diama bua diama ditu dimpe bikole dibe dibe tshisumbu papa diama dinu tuta hanshi bananga anu diama to tukabi tudienza tuenza budimi tuenza diama tuenza budimi tuenza diama mmanyi mama bua mpindieu bo bama bakuesha nansha 500 dollars eshi 100 dollars muine eu udi bua kuenza nende tshinyi mpindieu to 100 dollars tshiena tshingenza nende to Bikesa. angwa kudya nshima tuanze tumusumba anu bukula tudya nshima bua tshinyi nu basumbi ba mabo nutuanu tshiakudi tshikuabu tshia hein? Mabosi mvimu wa batoka wa lelu mala sumba mpangu kusumba ebi kusumba ebi lelu eu adi vi mukole adi mukole wa diama mukolela bantu bonso misalo kabena basumbana bintu sandola ngi tutu mala tudya nshima muntu bakotanga sengisa udi bakasomba bua mudimu adi bua sandola sima kutakuna mala kudya nshima kusumbila bana bukula bua bungi mu nzubu wani tudya nshima ah ni bananga diama bikola diama ntshintu tshimpe bua vi wa diama vi wa lix vi wa budimi ki vi wa lix to wa diama udi udi kudiwenzesha budimi awu vi wa diama. Bualu udi watula makuta a bungi a kudimisha nawu madimi, a kukeba tutumba tua tuimpe kudimisha madimi. Bantu badia bakudimina madimi, madimi a manene adi a partir wa diamant. Kodi wa kuenza diamant eh budimi kubianza kututo nubuenze bishi? Ma udi wenza tshinyi? Bon udi umisha luhana bilamba. Bilamba kayi? Tuana bilamba bia nkombo. Capital kenda ngai? Bon bana bakaji ba debrouiller yeni 100 dollars 200. Mulama lubanzu. Ni weheba udi heba lubandu wewe. Bashala ba chômeur kamwene mushindu tu. Uma tshitshingemesha bana betu. Tshitshingemesha ntshanyi muntu diama di mututa. Me munanga diama mudi nzala yeba ya nzala kayi ya bilela to hein? Nzala yeba ya Maître Simon Mbuyi mu Etats-Unis bantu mbatshioka. Ya bikola. Hein? Nzala ya mikola batshioka. Ah. 20% udi wamba awu wa badi badia 10% mbua 20 tu. Ah. 90 ngwa nzala 10% ndia didi didia nshima kayi ya mimpe to. Kadi bana dikumi aba baba badie bishi? Bon tuka ne experience. Wa bishi? Mama wabo debrouiller ndebrouiller hanyi. Ah. Tutu debrouiller bonso tu debrouiller. Pinyo akama kutama kushika kutusesuka to ukakeba shakama ukakwa kakona tango to. To niuye mulanda katuenda bundumba to. Ah. Nuenda bishi alomba musabangu wa mayi numufilayi. Eh, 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 nudi bumvuanyi mulanda katuenda bundumba to. Mamu ani mwanza bitoto. Tatu Didier ni ni mamu Ferro nudi bumvua si mulanda katuenda bundumba to. Anu muntu udi makuta kituenda bundumba momo. Mulanda kena mushindu wa kuenda bundumba nansha bishi. Akeba ni chambre nafile shi. Akeba makuta akuje kena chafile to. Mulanda kachika tumwanyi kuenda bundumba to. Mulanda udi anu kuenda kumbelu mukajende ne bana. Bukola bua nzala nuetu bukole buni bua kuenda bundumba bishi. Vinya ukeba mala ukeba dije dimpe ukeba minyinyi ukeba ebi. Boni mbikusamina moyi. Ah? Munemu nya tuka tuje munyinyi anu dia bonane. Ah? Anu dia bonane tubuele mabanza abenda benda banana bua kudia munyinyi mu bonane. Boni wewe mweta kaji kutamwabe ujanshwa luja ufuluka woku. Ah nganja munyinyi wa bunyi. Ah, anu nyinyi. Munyinyi. Munyinyi kudi usamina bantu muoyo munemu. Akonchi wabe anu munyinyi. Kadi munyinyi akwena bua kuenza kuoku nasha chikumbi. Eshi kumuna nzolu anyi mbuji kumbelu wa mbuji umwe sijule nansha bana babidi momwe. Bon tubale kwete lungenyi mu byanza tukayi byanza bitu. Bya kwenza bivu koku. Tubonchwa moyo bale kwete lungenyi byanza bitu. Bamwe kushali byanza bitu lungenyi lo munzala. Munzala mudi lungenyi jilo mita bunyi ya kwenza. Bya kwenza nabi kabi koku. Jabulu yeya udi ne meji a bungi. Wala jukanga wakanga yeye miaba yonso. Wena ntshidi mua kuenza tshimue. Miaba yonso ya bishi wewe mudi mufano wa diama. Diba adi kufuela meji buanyi ngenza budimi anyi? Bungi bua makuta avua mueka tuvua ne lungenyi lua ne tudi mua kulua kubuela mu dikenga to. Ne tubadiele tuve bia diama bitushiya tuasunsuka mitelu misunsuka mihanu misunsuka bana shasa anu tulasa tua tshianana tudi bateka tuana bana baikala baye tua tshianana bua difuta dia tulasa bana bashome bikole. Udi muenza matuku anga kuyi usumba tshilamba tshia mbidi nansha usumbila mukaji. Bon ndi ne tshidimu tshijima ndi mua kusumbila mukaji tshilamba nansha tshianyi to mu bungi bua bilamba bituvua nabi bitshidi tuvuala abi kabitokoloka se bilamba mishinga kutumpulila ko bikuabu bua bienda bibuelakana. Bitu bikolesha ku meji anyi? A bungi tulala lungenyi lusama meji ayeku ayeku kamu mushindu to. Kutu tuya nkueisi. Ntangila mu Nzambi. Wema ngwa Nzambi. Nzambi nalo kutekesha bintu ene. Ma Nzambi tuanu mai mushindu wenzela bantu bende. Peut-être bafu tuka bafu. Tuka batangila Nzambi. Matuku a bantu babafua bikole. Bantu badi bafua tshiola. Bana ke badi baboba nzala. Bana bantu baboba nzala. Zambi wa mwikelele Zambi. wanyi we Zambi wanyi moyo wanyi Zambi wanyi moyo wanyi Zambi wanyi moyo wanyi Ateke muchanza cheba haleluya Zambi wanyi Zambi adona semulunda mwende luwe Zambi wanyi we Wasana beni lukuna bali bashinga moyo wa Bena manga bali bashinga moyo wa Kona sengeza chini bwa kusungila moyo wa Kakengeza chini bwa kusungila moyo wa Zambi moyo wani Zambi wani moyo wani Zambi wani moyo wani Ateke mchanza cheba haleluya Zambi wani Zambi awoti mujaye Zambi wani we Chitungasoma bitangu byabu Hey, chitungabwela munsiku ya manga Akanzambiwa Aka chitungasoma bitangu byabu Hey, ukalenge Oyoyo Kwetu papa Frank Chola nyuma mtu muji wa moba wa mbongo tatu anyima tukaka mwene mwakwamba to chisalu chikole midimu mine mikole tukatuye mukontora mwene bwa kuja formalité ani mutu twenze mudimu wetu wa chibijulo me bintu byonso kabyana byenda tomona bintu byonso ani bimana tetu baja matera twenda à la base wa crise ça jamais tuvutujanza nu conseil tuvutujanza jutonga difana bien que tuvutujima to tuvutujanza nu conseil ku bantu bafana bien bafudima kuta ba vivre bien bantu bula bahana jama jene jimweneka nje euturu nyuma mwana kakwena bashitere to mwana jama mbushima yuchima mvo kaba bala shitere anu mwanyi babichi bintu byanangwaho kicho chikoze crise bantu bene kaba yimakuta kubyanza kakuyi bashitere jama jene wo mujula mabwa kuhana muntu mwayembwele mushinga mwena bijama ikaji batula bakusengelela pinje jikaji abo wokwanisha muntu jama musengelela mwenye bantu presque bonso kabe kabe makuta kubyanza to crise mulo kukole bikole biende bi bienze bifika kabidi byakoje munemu bibanda mushinga jikabi wo kabi kabi tumani kubantu bikale exagéré mwenye bantu badi munemu badinyi nsala ya jikemwe munemu bantu pike crise wakwele meji utane muntu bana kumbeleka ichakuja utane kai makuta kufuta nsubu bena nsubu muhatula bana bina makuta kufuta mkalasi kabe inawo bantu mwana banyana muntu usama nungu haina makuta ajiwa huinawo kubwanga mwenye ifi wa mumbu shimai mulo ifi kai mwimpa kabina nato mashinya ebisi bintu byetu byakala bintu byakala bya muji mutu tu twensa kala kala tutubashala na binongo kimbwanyi muji muju pinjo muntu bakula mashinya mu matukazo bwakukeba chakuja china bi bwakwetanu chakola kuja cha matukonso matukonso bikola nyimbanga bujumbi se tutubibjile mbujumi yani kachi twakulika tutubanji kujuma tujibakule tubanga ni malwa mujama tutubanga bujumi abo kachi kachanya bujumi bujana bimpa bwa kujima kaji tujume tumumiji muyitu twenzi tubabana kubwana ni tujibakola naye bujumi mbwimpa muntu bwa kujima bujumi kaji nasho mujumi bujumi lelo byakuja nyibikola nu lelo wanyi bwawe kujanya obaja mantere kuja trophée bibikengela bashitere balo munemu et puis créer koko mushindu kampanda ba baja mantere wina bwa kukuhita makuta kubyanza gonso vunda bwa ko kwenda baka biko ben makuta kubyanza Muvua kadi bua kuetela makuta nansha bua kuba bobu kubanga ku reprendre kukeba bu nansha mudimu kampanda udi bua kuenza munyi bintu bionso abi mbitshila bantu mutu mu Mbuji Mayi munyi mudi crise wa wa dikema mudi kayi umvua tshiamanyi mu ma ville mikuabu ya mu Congo eyi bidi nanku anyi eshi bidi anu munemu nkayamu bon projet idi bamba bamba ne projet itu tumvua ba kudi Fatshi muenza bua Kasai bidi bamba bidi bamba Tudi bakala nditabuja nyi bishintuluka mais il faut ana tuanji kubimona. Tuanji kudimona ngayetu midimu mine yoyi mibanga tetu kushikala sere. Meme bambikile kudi Janji Tshite Jean Felix mais mu mudimu etu adi amba bambikile nouveau riche. Bon Franck Ciola nyi muela tuasakidila wa bungi bua mudimu udi wenza ne ngumvua lumu luenda nansha l'etranger bantu bonso babikila Franck Ciola Franck Ciola Franck Ciola bombanyi kabayi banyi kumona to bakuabu babala munemu. Bame Franck Ciola au twenyi atu ki Franck Ciola ezu bena ku Etats Unis mbamanya partout ailleurs baba mudi benzela mudimu muimpa mudi ubatumina ku image aku neku balondela malu a mu Kasai bantu bavuluka kukuabu ba basanka bikole mudimu udi wenza ubesha ku kudi information ya bintu bitakana mu Mbuji Mayi mutu wendu ku filme mikuabu miaba ya Mbuji Mayi wendu baleji baleji koko nangananga bantu ba ya l'etranger ba basanka bikole basanka bikole asi faut bobu bamuele ko meji mushindu wa kumu soutenir. Bua kumukebela materiel udi wenza nawu mudimu mumueneka udi ne lungenyi lua kuenza mudimu udi ne projet mais muenze mumange ma provision ye mueta provision anyi mueka ne nyenza mudimu wende bimpe menemene ne utantu ya kumpala. Buyakulu ntshinyi? Bu musampa bua dilonga mutu badi bendesha biakudia, tumbele, bikaka, bibote. Buebe bualu ebu budi bishi? Buanyi bualu budi nunku, Tudi tuendesha bintu katshia buatshi bukula buine butubu tudila bua we kadi makuta kaena mu bantu to. Mpindieu lelu bana batufua ne nzala anyi? Wewe udi ne bana banga? Meme ndi ne bana muanda mutekete. Muanda mutekete. Ah. Mpindieu mudimu udi mumanye udi anu eu eh? Ndi mumanye midimu yonso kadi mpindieu udi mua kakuata mutudi mpindieu tudi tukanta bintu bia bende mabanza. Uhana ukaverise pinya matuku atuvu tuyanta mabanza makuta pinya katshiena mueneka to. Bintu kayi bine bidi uhana? Tutu tuana bikaka bibote tumbele. Bua wewe kujima bibi lomba makuta. Bua meme kujima ni. Bua ngikale ujietele bintu abi nkayebe. Bua ngikale njietele bintu abi nkayanyi. Pinjesi nuenu ba mfumu ke badi mua kuakula di dia nuenu kututanda tuetu bena malonga mu mutu. Nuenu bena malonga mu mutu, wewe heba udi keba kadi anu wambuilangana. Kuena mua kuenza ne bakuambuila heba to. Kadi si nuenu ke badi mua kuotola di dia tuetu kale tuenzetu bua tuikale tudienzela mu tuetu. Ki tshinyi ngamba. Mudimu wowu mumueneka wanyi wa budimi udi bua kuenza nyi? Tudi tuenza tshitu natshi tuetu bualu se mudimu tuenza malonga asomba koko mu nzubu. Se mudimu udi ebe umanye udi anu wa. Nansha didima tudi anu tudima, nansha diana dia bikuabu bintu bisombele kaba kamue tudi anu tuana. Pinya malonga ka matutonda, malonga ka matonda mu mutu. Nansha ni tonyi ngua ntebe ku mudimu kalu ngenzelu nkolohela kumbelu nsukila bilamba ku ngondu ntshimueneka. Malonga a matutonde tangila letu alokota ne masama a luendu lua mashi anu mu malonga tune tubanda tuwika bana eku mu tulasa nuami ne ekole ya mbulamatadi mikesa pinge tuetu badi mu ekole ya prive bana bikena ha muana umuela 3000 3000 pinge bana sete tumakala tudiambuluisha bishi. Papa udi wenza mudimu kayi? Katu koku to. Ta ukena koku. Ah. Ah. Mushala nkayebe. Ndi mushala nkayanyi mfuta kazubu kanyi aku ne bana banyi abalonga kalasa eku bujitu ambu ngambula anu nkayanyi. Makuta ebe a mushinga adi amu. Makuta anyi a mushinga ntu ngenda nawu mushinga. Mvua mubanga ne 30 mille. Pinga makuta adi bobu yeta bana mu kalasa wanji buela mu ya mushinga kafutshila anu bana dituku adi bana kabenji bishi kabakumbishi to. Bilamba bia hambidi muana eu musabi kena wambula tshilamba ukahana. Nge matuku bintu bionso abi ayi to makuta onso ajiki to katuya anu mu tshialu amu tuambuilangana tulue tuhana idi hata ampala ki yetu tuetu ya bende tuikafila. Bana bebe badi mu kalasa kayi nkalasa kayi? Badi mu kalasa kudi wa mu kalasa kitanu, mu kinayi ne mu kisatu. Ne wa mu kibidi muka kumpala bakuabo batshiki mbanji ku age ya kulonga to. Baluma ba banga bakaji ba banga. Baluma badi babidi bakaji ba batanu udi ne masa koko wa bakaji. Ah, udi muambuyi. Ah. Ah, ba muambuyi ndi bateleja nyi. Ah, ah, bualu bimpe bikola nanku twasakidi utuendesha mitu yebe kuyi. Tungendesha mu mu ville miba monso mutini ku hôpital ku hôpital wetu wa ku Bonzolo eku. Tungendesha miaba yonso eyi meme ntu anu ngendesha bintu bianyi. Ah. Eyo twasakidila nanku batutangile ko kwetu ne meso etu alwesu bakaji bakamba nani kadi mua kubatangila ko kwa bwanyi nya tudi ne bantu ambula bantu kashiya mu bisalu anyi sinya tudi badiambuila no majitu etu tshibi nututangile koko Tukale tuete mushindu tukale tu vivre tu. Ah. Udi ni telefone? Ndi ni telefone, telefone avu mumueye kavu mwana nyusama bikole. Makuta hopitali chivuna me kwanke kudi docteur bwa 15000 francs bwa me kwanji kwa tukila mbilu. Bantu bampenda, tshidi bantu banseka, tshidi bantu banjula. Yesu samba moyo wanyi, samba moyo wanyi, samba moyo wanyi, samba moyo wanyi. Mu tshikondo tshia makenga nzambe. Samba moyo wanyi, Yesu, samba moyo wanyi, Yesu. samba moyo wanyi, mu chikondo cha Wasimwa wanyi makenga. meme. Samba moyo wanyi, samba moyo wanyi, Yesu. samba moyo wanyi, mu chikondo cha makenga. Samba moyo wanyi mu chikondo cha makenga, samba moyo wanyi mu chikondo cha lutatu. Haleluya, haleluya, Yesu haleluya, wiya usamba mioyo yetu bonso. Samba moyo wanyi, samba moyo wanyi, samba moyo wanyi, mu chikondo cha makenga. Eh, muche upatimayo wakela diwamba Yesu mwana wa Davidi mesonyata balanza mutu upatimayo wakela diwamba Yesu mesonyata balakia samba moyo wanyi muchikondo cha makenga samba moyo wanyi muchikondo cha lutatu samba moyo wanyi samba moyo wanyi samba moyo wanyi muchikondo cha makenga nzambe Samba moyo wanyi, samba moyo wanyi, samba moyo wanyi, mu chikondo cha cha makenga nzambe moyo wanyi, samba moyo wanyi, aleluya mu chikondo cha makenga. Pasteur Roki Musango Junior Mwata watabisanji tumbila nzambi Isange ididi kudi muntu likayi ulonda lungenyi lwa bantu babi likayi wimana munjila dya tshimanyi benji ba malumabi lisange ididi kudi muntu lisanga Isange lili kudi muntu, likayi ulonda lungenyi lwa bantu babi. Haleluya Wimana munjila dya tshimanyi benji ba Tambo malumabi. wayude Isange lili kudi muntu. lisange ididi kudi muntu likayi ulonda lungenyi lwa bantu babi likayi wimana munjila dya tshimanyi benji ba malumabi lisange lili kudi muntu lisanga Isange lili kudi muntu. Haleluya Tambo wayude Zambi wane Akadisanga didi kudi muntu Likayi ulonda lunganyi lwa bantu babi Likayi wimana munjila dya tshimanyi benji ba malumabi Lisange didi kudi muntu Lisanga Isange lili kudi muntu. Haleluya Zambi wane Mwanetu Ghislain Nzambi akubenesha Nzambi akubenesha bualu udi muntu wa Nzambi mumoni pakutabu mumpesha kianyi mula bakwesha mwambu baita nenda par hasard ngenda mukeba sangana bana basamba anku mwaji wa bunyi mwaji wa bunyi bwa binga munjeli Nzambi umanye mujenza mwalweni Nzambi akuvujishila bya bunyi akwesha matuku a bunyi abuloko ndimwesha bili muntu omba wamwesha anku bana betu bonso babamona binjijimbi ebi numonayi mwambuye mujini bana benda wanda mutekete ayi wakumwambuluisha wene mulutatu lukolo wana bimuma byende nimbya jimili nimbya yinga mwana lusaba wangata bimuma weyeka kuhana kuhana mwini jilongo mwani mwaji wa bunyi wewe wanashani kakesi nashani kabunyi bikila koku ungelela kwesha dino kutwelela kamukusha koku mwana lutatu lwa bunyi lwa usangana bana bakusama Tubintu tuza tudi natu twa ni 10 dollars ni nginga kubihanyisha wani lutatu bena nzubu bimane bua kumuhatula aya lutatu lwa bungi mbatutuma mwabe bantu kwesha koku 50 dollars waudiambulisha koku ni bana disanga kayi didi nadi kudi muanetu Ghislain Ghislain udi mukutumina Ndi disanka dia bungi Nzambi amuvudijile bia bungi. Nzambi amuambuluishe amuvudijile matuku makese a bungi. Bua dingambuluisha dingelela dia meji. Nzambi amukuatshishe. Amusamba avudije bia bungi bua ngala mpeta kuanyi mushindu. Nzambi amubeneshe. Udi ne bana banga? Bana muanda mutekete, ba balume babidi ba bakaji batanu. Udi anu nkayebe? Ndi anu nkayanyi. Tatu katu mufu. Eu mbakushiya nende ngondo. Ndi ngondo ibidi. Muni mushala ngondo tatu emu. Bena nzubu bakunze kwatukana. Kabene bikumbana to muni mboli banja ngondo ibidi. Shiyano mwabe. Mwabe ni mututa kalekele kamalo nswa muchioka. Shino wamema kwa shila bwali mushala muni ngondo tatu emu. Nikomana 85 000 Nikomana Ah, mushanja. Eyo anu munkatshi mua diambuluisha bana betu ba mu Kasai, nuenu bavuluka tawu eu tutu benza nende emission mukuabu udi wamba ni ndi bua kudia nansha monji mu nshingu kudiowa bua bungi bua nzala utangila bana kabayi tshiakudia mukaji butaka. Nanku malu atu muakula atu malenga bantu bakuabu. Kadi mu bantu amu mawa mukuabu mu Allemagne mamuanyi bitota ye muitaba ne tumutela mamuanyi muanza bitota kikumbikila buanyi ye kuntumina ku kantu buanyi ngambuluisha ku mukulumpe yo musangu mukuabu mfumu filme awu uvuka oku bimpe pinye bia lelu mbika bibi nemba mumona bika bibi mukulumpe udi bana ba Tshini bana dikumi ne muanda mukulu. Bana dikumi muanda mukulu. Mukaji umua? To, bakaji basatu. Bakaji basatu. Kadi bifika nunku eu uvua mubasele bishi kutshidi makuta bishi? Mvua mubasela hamvua ne dikuta ku bianza. Kadi mpindieu dikuta pakepe didi babidi bakabaya nkushala umue ne bana abu mutudi basomba nabu nanku. Kadi mawa mukuabu nyawu mumvua lusa, bualu bakuabu mbumvuabu lusa batshi benda bakuelela meji. Mumvua ku lusa buanyi mukutuminaku ku 50 dollars buanyi nkuesha koku uvua muamanye mpesha mawa kumbelu kadi mundi tshimueta mushindu wa kufika kumbelu to kiangambi to nkuesha wewa numanya anu tshia kuenza. Eyo mamu nansha mundi tshiyi mumumona to mamuanyi kadi Nzambi mmumumone yeye muaba udiye bua kutuelela tetu kua meji. Ndi ngamba meme ne, Nzambi amubeneshe, amumvudijile bidimu ha bikese bidiye nabi bitungunuka nunku, angelele meji, elele ne bakuabu. Nzambi amumone muaba udiye awu awu bua meji adi mungelele meme. Mukavu nsoku diowa bua bungi bua lutatu, bualu padi muntu ubuela mu nzubu bana badila muadi, badila nzala, Njila panyi ti nkosa bintu mamu nansha ne ndienzele bibi. Ndiowo bua ne bashala nansha bakenga nunku anyi badila nunku mema tshiyi koku to. Ndi mumvua mfuanka kunua, kutshiyi unua mfuanka bua tshinyi? Ah, mfuanka ndi anu mua kunua bualu ndi mumunua kala kala. Ah. Udi munua bua tshinyi? Oh, bua distraction tshianana. Nanku tu tulombela anu mamu wa Nzambi ne Nzambi amuelele meji amuvudijila matuku. Tshiena ndiowa kabidi to. Pamvua ngamba bua kudiowa si mbua lutatu lua ubuela mu nzubu utangila mukaji muine aba aba baya. Udi mushala awu ne dipupila dimue. Bana kokanaka badi butaka butaka, kadi tshibi badi badila nzala badila nzala. Ubuele heba mu nzubu webe muntu mukulumpa mudimone ne responsable kuyi ne tshia kuenza to. Udile heba tii ne muudi ukosa. Ulu utangila bana abo, tubuelayi tulala. Nenu kulala, kutshia bu malaba we kupatula nansha tukopu tua mayi malongo a mabumba kupanda. Kushalabi bakadi babelele mu bikofukofu muaba au tuleji tumueka, pamuapa batulamba tuina atu kakopu ka mafuta kamue, bungi abu badi badia tuleji atu tuhita bungi kakopu ka mafuta kamue. Bionso abi bifila amu lutatu lua ne, bashala nansha bakenga, meme tshiyi mbimona ne mesu to. Mpindieu mudimu wa diama eu waulekeji anyi mudimu mukuabu mumueneka udi bua kuenza anyi? Ndi ngamba ne, mudimu mumueka nansha mundi mpeta tuma kutetu. Ndi mua kuya kasumba nansha matala kote ya tshilunda nansha makala bua kulua kupana bua ne ngikala ndiambuluisha na diama kadiena diodi ne bualu bua nsongo to. Witabi diama kadiena ne bualu bua nsongo? Kadiena ne bualu bua nsongo to. Bua tshinyi? Tshidi tshitusunsula etshi ndiama. Mibidi itudi nayi eyi ki nyituvua nayi to. Nansha tshikondo tshindi ngamba ne, mvua ne bakaji nunku ne bana bungi kampanda abu, bu meme mundi emu nansha bobu abu kabavua mua kungitaba bua meme kubasela to. Nanku diama ndituvule bilamba patudi tuakula apa. Mpindieu wewe muete mudimu wonso wa Yeta, udi bua kuenza. Mumue ne nganji nteta nansha ne wonso wa nteta nawu awu udi ukengedibua amu ne ngikale kumbelu kuanyi batemesha mudilu koku bana abu badia meme nguenza bualu ndi ngimana kuinjila eku ti dituku dijima tshiyi nya kumbelu nansha ne 500 francs kadi wewe munteta amu ne mudimu wonso wa nteta wewe nawu ni ngua bishi ni ngua bishi awu meme ndi anu nguenza udi wambuluisha kumbelu kuanyi. Bana betu nudi bateleja nkayenu. Bakulumpa bonso ne bamamu bonso bavua batuma makuta bua kuambuluisha bantu, ni makese ni nga bungi, onsu ndi mufikishe. Makuabu ntshidi ngenda nkeba bantu ngenda mbayisha. Mamu mukuabu udi ungambila lelu, mamu utu ne ba ne bana ba nshiya ku tshibombo udi ungambila ka nsongalume wetu uvu kueyi. Mawa udi ungebesha nanku, ka udi ungebesha nanku bua tshinyi? Muoyo udi nawu. Bualu bindi mmona binsama ku muoyo, meme anyi nkenga me dikenga dia muntu kuanyi dinsama ku muoyo. Mumue ne Nzambi atuambuluisha, tulombelanganayi Nzambi bua ne atulama bonso, tunanganganayi bualu mbikola. Ebi ebi bia bana 18 nunku eu bibua kutuesha muoyo wa kubalela ba bungi anyi? Bualu nyaka kuena tshintu to, mbualu bukole. Nanku bakulumpa bonso babandaya bua mama udi bana ba nshiya, mama tshiabu, lupitadi lua muya, tuasakidila, tuasakidila nutuelela anu meji, tuenzayi koku mudimu katulekedi anu Fatshi nkayenda to, bua luse. Ndi nsanka bikola munu numbikila, numbikila nujila miadi bua numona dikenga ndita bungi, ndita bungi. Lelu ndi munyungunuka bua kufila kufila tuma kute kufile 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 moni mutu wanyi eu udi unyunguluka anu nunku eu. Mukuabu musangu kuyumvua nansha nzala ya kudia ka tshintu ketu aka bua tshinyi bua bantu. Tuasakidila nanku ndi mpesha mukulumpa makutenda avua batuma ah, ki muntu mema adi batuma tshintu ndi esha muntu kampanda ndi mfila adi batuma ne angata heba ndi ngangata tshintu mema lukuka to bana makuta awo eh papa bantu bunyi nungo bimana ah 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 ha beta mama Chihai makutanga ha Chihai mila ninzali ni minsumenje chihai eh ilegele 80 85 mille 570 hmm. Voilà 50 dollars Tunuela tuasakidila, tuasakidila. Wetu awu, jina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 360 mbaluba badi ne nikadilu yimue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongu bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua Haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.